Laengz zingh daaih oc, laengz zingh. Wuov daaih ceix gouv nyei cing-jaa, wuov mbuo mbenc hnaangx hnoi ceix gouv caux nyei mbuo mbenc hnaangx, zoux deix mienh camv. Cing-jaa oc, hnoi naaiv cing-jaa mbuo cing-jaa Denver, Oregon. Dauh gorngv deix waac, dauh gorngv deix waac. Nor ninh zungv naaiv cing-jaa mienh. Hnoi naaiv One, two, check, one, two, check, one, two. Mv deix, mv deix zoux cing-jaa, zoux cing-jaa. Yie zuqc zoux dangh cameraman oc. Check, one, two. Check, one, two. Check, one, two. Longx aqv. Ziux deix. Yangh jauv njoux naamh, maaic mi'aqv. Test. Hello, hello. Test one, two. Okay. Zeiz nyei aqv. MC Hammer. Testing one, two. Test one, two. Okay. Hello. Sorry. Hello, hello. Daaih go niaa. Longx hnyouv duqv buangh. Longx nyei. Longx haic wuov. You should have seen them. Yeah. Hnangv nor, ih hnoi gorngv deix waac fai? Zuqc mbuo zuqc gorngv deix waac fai? Naaiv se maiv gaengh jiez gorn oc. Mbuo yie la'guaih taux naaiv yie mbuo jienv mbuo ndaangc hnangv liuz, hitv deix dangh wuov mbuo nyei cing-jaa yaac bieqc daaih liuz, mv zuqc naaiv taux mbuo kaeqv mienh nyei ziangh hoc bieqc daaih bieqc ziangx liuz hitv dangh 4 mong da'faanh wuov, mbuo kaeqv mienh daaih ziangx liuz nor, wuov mbuo nyei siang-laangh siang-mbuangz yiem wuov ndiev bieqc daaih liuz, zungv maaih mbuo cingx daaih jiez gorn mbuo nyei kaeqv mbuo haiz daaih gorngv heuc mbuo nyei kaeqv mienh gorngv waac nyei naaic mingh mv baac se wuov hnangv nor liuz, cingx jang yie gorngv mbuo maaih deix yaac corc mv gaengh taux, mbuo nyei jaiv buoz-dorngx yiem nzuonx cuotv mv dauh gaengh naaiv liuz mingh wuov zaaix maengx bung wuov oc, jangx sieqv yiem wuov, mv jienv maengx norm trailer wuov. Mv zeiz janx bueix oc, ninh mbuo dorh daaih bun mbuo jaiv buoz-dorngx nyei naaic, se daaih hnangv biauv nor lorqc, gu'nyuoz naaic. Mbuox dangh mbuo zungv mienh camv duqv hiuv, se gorngv deix waac mbuo. Naaiv ninh mbuo yaac zoux cing-jaa, ninh mbuo yaac koi ninh mbuo norm mbaanh, koi norm dorngx da'yietv. Koi liuz ih hnoi naaiv maaih mienh camv longc aqv. Aengx Janx-Taiv nyei mienh muoz, caux jienv mbuo naaiv, cuotv mienh muoz aengx mbuo gapv zunv, zoux Longx haic gauh mienh. Mv zeiz taux naaiv final table, buatc ganh naaiv, ziex dauh. Ndau wuov, เดือน 5 วันที่ 28 se yiem norm dorngx naaiv se norm mungv naaiv heuc Gresham nor, liuz Oregon. Ndau wuov, a'cingx yie gorngv diqv dien maiv lorqc, mv baac se mv gaengh taux ziangh hoc liuz se ndau wuov, hnangv gorngv ninh mbuo daaih i hmuangv mbenc daaih lauh aqv. I bung yaac mv maaih za'gengh ndau wuov domh mienh yiem naaiv, mv baac ninh mbuo ganh mbenc daaih, caux jienv dorh jienv ninh mbuo nyei muoz-doic tengx jienv mbenc norm yinh cuotv daaih bun ninh mbuo ganh. Mienh muoz tengx jienv mbenc daaih bun ninh mbuo ganh se daaih ih hnoi zoux nzoih daaih nduov mbuo mienh muoz, dorh mbuo mienh muoz yietc zungv daaih gapv zunv yiem naaiv nziaauc houx ninh mbuo, yiem go yiem fatv mbuo daaih houx ninh mbuo. Liuz ih zanc mv nzunc naaiv, daauh nzunc ninh mbuo yiem wuov ndiev bieqc daaih liuz fouv wuov, meih oix zuqc diem deix mv baac lorz ziangx daaih liuz dangh ninh mbuo yietv Barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you loved me, well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand. Be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes, baby. I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. Naaiv mbuo gauh hiuv liuz mbuo laengz zingh mbuo yiem Janx-Taiv bung yaac daaih gox nyei, yietc zungv hnoi daaih gapv zunv yie mbuo yaac a'faam buangh mbuo fih hnangv. Laengz zingh camv jiex. Laengz zingh ndau wuov cing-suiv muic-mienh oc. Ndau wuov mbuo yietc zungv aengx mbaix norm buoz-zaangv mbuo nyei hoc dangh ninh mbuo kuv waac oc, faaux daaih gorngv buang taux mv doix siang-mienh. Laengz zingh camv-camv nyei. Liuz nor, ih zanc ninh mbuo mbenc jienv wuov wuic fuqv liuz nor, dangh zuqc ninh mbuo zoux dangh naaiv ziangx liuz nor, ninh mbuo siang-laangh siang-mbuangz mingh yietc ga'naaiv nor, ndau wuov mbuo heuc mbuo nyei kaeqv mienh daaih gorngv deix waac nor, ndau wuov yie tov maaih mbuox yiem naaiv deix, liuz se daaih Ok, baac buoz-zaangv bun bou, mv hemx. Ok, Tommy caux wuov. Wuov dauh deix maiv zuqc tengx mbuo laanh aqv. Yie maaih wuov Derek caux wuov Nyim. Derek caux Nyim. Ready, ready? Mv gaengh maaih jiu gaam. Naaiv mbuo zeiz mbuo yiem Oregon tengx wuov daaih naaiv ziqc fuqv zoux ziqc fuqv nyaam nyei wedding hnoi nduov, yiem haaix วันที่ 28 oc. Naaiv mienh camv gorx daaih, daaih join ninh mbuo oc. Oh, this is do not enter, okay. Do not enter. Do not enter. แกงหน่อไม้ Last time I saw you, like, you saw. Yie haaix daaih? Yie Faix Suonv daaih oc, daaih naaiv wuov Portland. Yie haaix daaih? Congratulations, A'cie. Naaiv ninh mbuo daaih go nyei oc. Ok, naaiv yietc zungv ninh mbuo lungh bung zoux lai-hnaangx kuv dingc aqv. Zoux lai-hnaangx nzangh nzangh nyei bun yie mbuo, ninh mbuo yietc zungv cing-jaa mienh nyanc se dongh mv deix oc. Laengz zingh, laengz zingh camv jiex. Mangc naaiv ninh mbuo lai-hnaangx ziex nyungc nyei, laengz zingh oc. Laengz zingh. Aengx tov laengz zingh taux zoux zou mienh zoux gong kouv haic, zoux camv hnoi aqv. Mv haih gorngv haaix nyungc camv, gorngv nzengc nyungc naaiv. Laengz zingh camv. Okay, thank you. I'm gonna say a few words in English. Then I'm gonna say something in Mien. Thank you so much to all my friends and family coming all the way from California, Seattle, Washington, Portland, Oregon. My brother and sister-in-law came all the way from Thailand. I want to thank each and every one of you for attending this event tonight. I know tonight it's a special night for me and my wife, but to have all of you here to celebrate with us, it means the world to us. We will always cherish this night and never forget about this day. So I hope you all have a good time. Please sit tight, enjoy the party tonight, 'cause tonight we have a special band performing, entertaining us tonight, Kambang, Cousin Joe, Ason, and Somporn. And we also have a singer from local Seattle and California. Hopefully, later on they can come up here, sing a few songs to entertain all of us. So thank you so much for coming. Gorngv deix Mienh waac, tov laengz zingh oc, nduov, mbuo nyei mienh muoz gorx-youz, a'nziaauc doic yietc zungv yiem go yiem fatv yaac se zeiz, yiem California daaih, yaac daaih duqv go, yiem Seattle daaih. Mbuo ndau Portland nyei mienh muoz yaac se zeiz, aengx caux jienv nyei dorc nyei bueiv nyei domh nauz mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung daaih. Laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz, gorngv guangc jienv mbuo nyei jiem gong nyaanh gong, guangc jienv mbuo kuv ziangh hoc, Ih hnoi daaih naaiv hoqc yie mbuo i hmuangv. Yie gengh laengz zingh jiex mbuo yietc zungv gorngv mbuo bun mbuo wuov dauh dauh yiem haaix ndau yaac daaih duqv fuqv nzuonx duqv loqc, daaih cing-gitv nzuonx baengh orn, daaih duqv taux dorngx nzuonx duqv taux biauv, bun mbuo dauh dauh gorngv daaih liuz yie mbuo nyei ngaanh yaac bun mbuo nzuonx mingh gorngv nqa'haav hingv bun mbuo yietc zungv duqv kuh yiem kuh nyanc nyei oc. Jiex mingh yie tov laengz zingh taux Gauv Nauz, Gauv Gueix Nauz oc, Fu-Kuon Gueix wuov benx nyei cing-suiv. Caux jienv Gauv Miangh mbuo i hmuangv gorngv nduov wuov zoux haaix nyungc yaac naaic meih, meih se nduov wuov njaaux taux yie mbuo, mbuox jienv yie mbuo, yie mbuo se daaih haih zoux cuotv norm ngaanh daaih ih muonz nyei naaiv. Laengz zingh camv oc Gauv Nauz aac. Aengx laengz zingh taux yie nyei zouv mienh oc, nduov wuov nyei gorx sux, ninh mbuo i hmuangv, Cengx Cing mbuo i hmuangv, nduov wuov Jouh Zoih mbuo i hmuangv, buo hmuangv, caux A'naix Zanx Ningv Bueiv mbuo i hmuangv. Laengz zingh mbuo camv oc, tengx jienv yie gorngv nduov wuov mbenc nyanc zoux lai-hnaangx ziex hnoi ziex muonz oc, gorngv guangc jienv mbuo nyei gong, guangc nduov wuov zorqv hnoi cuotv daaih tengx jienv yie. Yie gengh laengz zingh mbuo camv jiex, mv haih la'kuqv mbuo nyei zingh nyeic oc. Jiex mingh tov laengz zingh taux yie ganh nyei gorx oc, nyei gorx sux ninh mbuo i hmuangv nduov wuov ninh tengx, nduov wuov tengx dangh ngongh bun yie, yie laengz zingh ninh camv, gorngv mv haih la'kuqv ninh nyei zingh nyeic. Laengz zingh nyei gorx uv, gorngv mborqv i dauh dungz bun yie, yaac mv haih la'kuqv ninh nyei zingh nyeic. Laengz zingh ninh camv. Caux Ngingv Bueiv, Naix Zanx mbuo i hmuangv oc, caux Ngingv Gueix ninh mbuo i dauh yaac tengx i dauh dungz yie. Mv daan tengx oc, ninh mbuo nduov wuov oix zuqc aengx mingh tengx yie zorqv nzuonx daaih, tengx yie nduov wuov zoux gong la'haaix ziex nyungc la'haaix naaiv, gengh laengz zingh ninh mbuo camv jiex, mv haih la'kuqv ninh mbuo nyei zingh nyeic. Jiex mingh yie tov laengz zingh taux nduov wuov nyei domh nauz, nyei dorc Liuv Bueiv nyei dorc yiem Janx-Taiv deic-bung daaih, guangc jienv ninh mbuo ziangh hoc daaih naaiv hoc yie mbuo i hmuangv, mv baac daaih taux ndaangc yietc norm อาทิตย์ guangc jienv ninh mbuo ziangh hoc, tengx jienv yie zorng mv norm ngaanh, mbenc nyanc mbenc hopv ziex nyungc yiem jienv naaiv ziex hnoi ziex muonz, lungh muonz yiem taux 11 โมง 12 โมง. Yaac nduov wuov gengh buatc ninh mbuo gengh tengx duqv yie kouv gorx, yie gengh laengz zingh ninh mbuo camv. Laengz zingh nduov wuov dorc Liuv caux ninh nyei sieqv Aa Kuanx caux nduov wuov Aa Muangx, ninh mbuo i dauh fun, caux jienv nduov wuov dorc Liuv ih zanc mv norm ngaanh naaiv yietc zungv naaiv nduov wuov ninh mbuo dorc Liuv nyei sieqv caux Muangx tengx yie zorng daaih nzengc oc. Ninh mbuo se maaih ฝีมือ zorng duqv nzueic. Dorc Liuv mv deix ndie lorz haaix haaix nyungc ninh ganh daaih ziangh muonz ziangh muonz tengx yie lunh daaih tengx yie daengc nzengc naaiv เวที, yie gengh laengz zingh ninh camv, mv haih la'kuqv yietc dangh. Nduov wuov bun mbuo daaih naaiv, yie mbuo ngaanh liuz yaac nzuonx mingh gorngv bun mbuo nduov wuov daaih cing-gitv nzuonx baengh orn, gorngv nduov wuov daaih duqv fuqv nzuonx duqv loqc. Jiex mingh aengx laengz zingh taux yie mbuo nyei fun, aa Naix oc, Surin, gorngv nduov wuov tengx yie zoux lai-hnaangx bun yie oc. Ninh maaih sic hietc norm Janx-Taiv ร้านอาหาร nyei naaiv Portland and Washington oc. Zoux hnoi naaiv ninh tengx yie zoux mv deix lai-hnaangx daaih bun yie, yie laengz zingh meih camv oc. Aa Naix aac, caux aa Saan mbuo, aa Meix mbuo yietc zungv. Liuz jiex mingh aengx laengz zingh taux yie ganh nyei fu'jueiv oc, nyei nduov wuov sieqv Amber nyei sieqv Caitlin, nyei dorn Johnny caux yie mbuo nyei nyaam Ben yietc zungv aac, gorngv nduov wuov domh mienh nyei ngaanh ninh mbuo gengh tengx jienv yie mbuo nduov wuov ziangh muonz ziangh muonz nyei mbenc zorng naaiv mv deix norm dorngx naaiv. Nduov wuov laengz zingh ninh mbuo camv oc. Nduov wuov tov zuiz mbuo mienh muoz yietc zungv gorngv nduov wuov janv ngaanh daaih yaac อากาศ yaac mv nangc tengx mbuo oc, duih mbiungc daaih bun mbuo mienh muoz gorngv nduov wuov daaih niouv lotv nyei jauv parking line yietc zungv aqc bun mbuo se tov zuiz camv. Gorngv maaih deix mienh muoz nyei hnoi daaih taux, gorngv yie mv nangc maaih ziangh hoc caux mbuo nziaauc bungx guangc zuqc mbuo yaac tov guangc zuiz bun yie mbuo oc. Nduov wuov gorngv mv nangc maaih ziangh hoc daaih tiux jiex mingh jiex daaih naaiv se nduov wuov tov zuiz. Jiex mingh yie tov laengz zingh taux mv deix biei dauh mienh. Maiv haih la'kuqv yietc dangh oc. Mbuo zoux cing-jaa naaiv, mbuo daaih jangx taux jiex dongh mbuo nyei domh mienh nyei sieqv dorn nyei die maa, Ong-daa heuc Dangc Yauh Zoih Ziou, maa-diev Leiz Muangx Wuonh. Yie ganh nyei domh mienh, nyei die se heuc Wuonh Fouv Seng, nyei maa Dangc Faam Liemh. Ih zanc ninh mbuo mv caux mbuo yiem norm lungh ndiev. Tov zuiz. Mv baac yie hnamv daaih, ninh mbuo yiem gu'nguaaic mangc jienv yie mbuo i hmuangv nyei, ninh mbuo longx hnyouv bun yie mbuo. Longx hnyouv gorngv yie maaih muoz-doic, gorx-youz, nziaauc doic, ndongc haaix camv ih hnoi daaih hoqc ninh mbuo fu'jueiv. Yie hnamv daaih ninh mbuo mv baac longx hnyouv bun yie mbuo nyei. Ninh mbuo mv baac laengz zingh mbuo mienh muoz yietc zungv nyei. Mbuo dorng jaa naaiv, mbuo oix mbuo nyei domh mienh zueiz jienv nor njorqc njorqc nyei oc. Mv baac yie mbuo i hmuangv naaiv mv maaih maengc. Yie mbuo domh mienh yietc dauh mv yiem aqv. Mv baac se wuov, mv yiem mv baac yie mbuo daaih zuqc laengz zingh taux yie mbuo domh mienh nyei. Mv maaih yie mbuo domh mienh, mv maaih yie mbuo i hmuangv nyei naaiv. Liuz naaic, maaih mbuo nyei domh mienh se daaih haih maaih mbuo. Ninh mbuo yiem mv yiem, yie daaih dongh mv joux waac gorngv hitv daaih gorngv yie laengz zingh ninh mbuo camv jiex. Tov zuiz camv oc. Mbuo mienh muoz yietc zungv mv duqv huaang oc ih muonz. Ok, nduov, maaih nziaauc. Dangh nduov mbuo nyanc liuz hnaangx, mbuo nduov maaih yietc zungv ciangx heix oc. Gorngv naaiv ngaanh zoux daaih haaix nyungc nyei jauv zoux daaih maiv nangc zuqc, yaac dih hnoi mbuo zorc zuqc. Zoux daaih maiv nangc nzueic, mbuo yaac nduov maaih zorc nzueic mingh oc. Nduov maaih ziex nyungc gorngv zoux daaih mv horpc nor se tov mienh muoz yietc zungv guangc zuiz oc. Laengz zingh camv oc. Okay. I'm done. Meih hiuv duqv nyei fai, yie mangc meih daaih lauh, mangc ndongc haaix maiv gaux. Nyei hnyouv gengh bun nzengc meih, bun meih dorh mingh siou, tengx yie siou yietc seix. Mingh haaix ndau faanx maaih meih, yie yaac gengh se haih a'hneiv. Yie oix mbuox meih, yie gengh hnamv meih, hnamv meih mingh taux yietc seix. Maiv gunv jorngx yiem ndongc haaix nyei lauh, yaac gauh zoux bun yie gauh hnamv meih. Yie yaac hiuv duqv mbuo ih dauh naaiv za'gengh zien hnamv doic maiv haih bun nqoi. Meih naaiv benx ndongc hnangv yiem my heart and my soul, mbuo juangc jienv yiem taux gox. Meih hiuv duqv nyei fai, yie mangc meih daaih lauh, mangc ndongc haaix maiv gaux. Nyei hnyouv gengh bun nzengc meih, bun meih dorh mingh siou, tengx yie siou yietc seix. Mingh haaix ndau faanx maaih meih, yie yaac gengh se haih a'hneiv. Yie oix mbuox meih, yie gengh hnamv meih, hnamv meih mingh taux yietc seix. Maiv gunv jorngx yiem ndongc haaix nyei lauh, yaac gauh zoux bun yie gauh hnamv meih. Yie yaac hiuv duqv mbuo ih dauh naaiv za'gengh zien hnamv doic maiv haih bun nqoi. Meih naaiv benx ndongc hnangv yiem my heart and my soul, mbuo juangc jienv yiem taux gox. Yie yaac hiuv duqv mbuo ih dauh naaiv za'gengh zien hnamv doic maiv haih bun nqoi. Meih naaiv benx ndongc hnangv yiem my heart and my soul, mbuo juangc jienv yiem taux gox.